Djentis, muitu, muitu, muitu bo noiti. N sta li ku es live ki N sa ta ben justifika un koizas ki djentis sa ta faze un kanpanha kontra vós di povu. Es ka tene kabesa. Apoiantis di PAICV. Kel ki sta ku Francisco sta ku voz di povo, kel ki ka sta ku Francisco sta kontra voz di povo. Ten uns go ki ki ka sabe si sta ku Francisco o i sta ku kel otu ladu. Nton kuze ki sa ta kontese? Dentru di PAICV, kel kanpanha li ke no nu sa ta faze, es movimentu Francisco Carvalho, di kel-li nunka izistiba na PAICV. Purki nu ta lenbra stória di Aristido Lima ku Inosensiu. Si éra nes épuka li, Zé Maria Neves ka ta tomaba Inosensiu pa botaba Aristido Lima na lixu. Ka ta kontiseba kel-li. Pur isu ki N sa ten papia ku nhos un kuzinha li. Ok, nhos konpartilha es live li. Nhos konpartilha, dja. Nhos konpartilha es live li. Muitu inpurtanti. Muitísimu inpurtanti, gentis. Nhos konpartilha es live li. Muitísimu inpurtanti. Tudu algen ki sta nes live li, konpartilha es live li. Purki kuzê ki sa ta kontise, kes algen ki sta kóntra vós di povu, Es ka kre odja Francisco presidente di PAICV. Ten outro ki fla, el é ka militante, el é sa faze live, ma el ka ten nada a ver ku PAICV. N ten a ver ku Francisco. Porque Francisco ki tene algen na PAICV. Francisco ki tene povo ta ba odja PAICV. Ma pa povo odja PAICV ten ki odja Francisco. PAICV sen Francisco ka ten povo. Agora, nos preocupason é ka kel-li. Nos preocupason é Pobreza ki povu ta vive. Anos é kel-li ki preokupason. Txeu nhos konpartilha kel live li o másimu pusível. Nhos konpartilha o másimu pusível, gentis, purki é muitu inpurtanti. I N sa ta ben fala muitu klaru li si li, pa ningen ka fadiga nau, pa ningen ka preokupa. Nhos sa ta obi? Pa ningen ka preokupa ku ningen nau. Xa-s da kabésa na rótxa, xa-s da kabésa na txon, xa-s da taki. Dja-s diskontrola, dja-s tormenta, dja-s fika tudu frustradu, traumatizadu, pamodi Voz di Povu sa ta faze un trabadju ki nunka foi fetu na Kabu Verdi. Abo kel-li é kumesu, inda nhos inda nada nhos ka odja. Dispos ta ben go kes fixa di algen. Nhos obi? Nhos ba ta konpartilha, djentis, N ba ta N ba ta konpartilha tanbe, ma nen nhos ta poi nomi di algen. Nhos konpartilha, djentis, nhos konpartilha, favor. Nhos konpartilha live. Sta, sta dos ala dentu di PAICV. Sta un ala ki ki ka kre obi ku povu, sa kel ala ki kre obi ku povu. I kel ala ki kre Francisco é kel ala más grandi di ki ala ki ka kre obi ku Francisco. Ma ala ki é povu kre obi Francisco, kre sta ku Francisco. Kel elite ki es ka kre Francisco. Pamodi? Pamodi sistema. Djentis, un algen korompidu, el é ka kulpadu, el é korompidu. Un algen ki sta ta luta pa puzison, a el, puzison é más di kel, el ta perde karáter. I ómens grandi sen postura dentru di partidu, ómens ki é dura dentru di partidu, má es kontinua mininu. Pamodi? Purki é ka sensatu, é ka onéstu, es ka ta dexa transparénsia, verdadi sta sima di tudu. Agora, u ki é más inkrível é ki mpd sa ta ben tenta tra proveitu di es, ka di Alex nau. Alex é Francisco. PICV sen Francisco komu prizidenti é moda un barku sen lemu. É moda un avion sen pilotu. Evidenti ki voo ka ta labanta. Nton é sin ki é PAICV sen Francisco. Luta ki N sa ta faze é ka pa satisfaze-u abo nau, é pa Francisco ganha prizidenti di PAICV i pa Francisco ser primeru ministru di Kabu Verdi. Kel-li ki é luta ki N sta nel. Ami N ka sta ta faze live pa N satisfaze-u nau. Txeu algen sa ta txoma algen ta fla pa papia ku Alex. Pamodi el é ki sa ta faze mal na paicv, el é ki sa ta faze kanpanha kóntra paicv, ki sa faze kanpanha kóntra paicv é elite ki é kóntra povu i povu ki ta manda. Si povu ka ta vota na paicv, paicv ka ta ba ninhun kau. Nton el é ki sta li ta salva paicv. Voz di povu é pa salva paicv. Alex sta li pa salva paicv. Alex sta li pa salva paicv. Alex ka sta li na brinkadera. Alex ka kre ser ministru, nen diputadu, nen vereador, nen prizidenti, nen nada. Alex kre pa salva paicv. Nhos sabe pamodi? Pamodi paicv sta nkadjadu. É nhos ki tene PICV nkadjadu, é ka Alex? Agora, Francisco Carvalho é kel omi ki ta dizinkadja PICV. Ou será ki nhos kre pa PICV fika nkadjadu? Agora nhos odja mas un kiston li ki é inpurtantu. Tudu kanbra munisipal ki PICV ganha, ta fladu PICV ganha 15 kanbra, ma Francisco staba abandonadu ta sufri ku Ulisses. Aí es na hora de vitória es ta kanta 15 kambra, ma kantu Francisco dadu kel sentensa pa Ulisses Correia Silva korta tudu relasionamentu ku kambra, nu ka odja PAICV la, ka sin? Kel é so pa nhos tene un noson. É pur isu ki N ta fla kada un di nhos li, es luta é di bo, es luta é di nos tudu. Apoia Francisco Carvalho é o maior opson pa nos fidju, pa nos netu i pa nos bisnetu i nova jerason. Francisco é kel pulítiku ki ka izisti na Kabu Verdi. É kel ómi ki ka ta koronpidu. É kel ómi onéstu, sinplis, umildi. Un gaju kalmu ti dimás. Un gaju ki ta para ta obi algen, ki ta persebe, ta ntende i ta konprende. I Francisco é un umanista. Un pulítiku umanista, un líder ki ta lidera Kabu Verdi pa nova jerason i un novu rumu. Agora nhos obi un koisa muitu inpurtanti ki N kre papia ku nhos li, gentis. Muitu inpurtanti ki N kre papia ku nhos. PICV sen Francisco nes mumentu é moda un arvi sen rais. E ta fika inkadjadu. E ta fika na txon. PICV sen Francisco, ningen ka sa ben poi dodisi na PICV, nau. Pamodi PICV e tene é so korompidu. Desdi Inocêncio e Aristide Lima Ki es panha Aristide Lima José Maria Neves da na txon Poi Inocêncio PSV ba nkadja Nhos ta lenbra kela? PSV ba perde ileison ku kel ku Janira dos bes Pamodi Filu Pamodi Júlio Correia Pamodi Cristina Fontes Anhos anhos nhos ta preokupa ku Alex Anhos disgrasia, nhos tene asasinu dentru di PAICV pa asasina PAICV. Alex é ka militanti, Alex é ka visi-prizidenti, Alex é ka sekretáriu, Alex é ka diputadu, Alex é ka nada di PAICV. Alex sinplismenti ta apoia un kandidatu ki é Francisco Carvalho, ki é prizidenti di Kanbra, ki é un militanti di PAICV normal. Prubléma di PICV sta na kes algen ki sta spera taxu. Sta algen xintadu ta spera taxu. Ma N ta fla garanti nhos un koiza di muitu inpurtanti. N se pamodi Francisco é ka dodu. N se pamodi Francisco óra ki toma PICV, ami é primeru ki ta bai na rostu di txeu algen N ta ba papia. Nhos akredita kuzê ki N sta fla nhos? Ami N sta xintadu ta spera óra ki Francisco ganha. Pamó mi nha live ka sa para nau. Ami N tene listas di algen ki sa ta djuga ku dos pó. Francisco é ka dodu ben poi algen ki ta juga ku dos pó. Algen ileal, infiel, dizonestu. PICV ten ki fazedu un trabadju di rais, di fundason. Purki sta txeu algen dentu di PICV ku kapasidadi ki nunka dadu oportunidadi. Ten txeu algen dentu di PICV ki ten amor a es partidu ki nunka dadu oportunidadi. Ten txeu algen ki ta móre, ki ta sufri pa PICV ki nunka é dadu oportunidadi. Ki ta dadu oportunidadi é kes algen ki nen interesi es ka sta preokupa ku PICV. Es es sa ta preokupa ku ses postu di trabadju. Es es sa preokupa pa ser diputadu. Es sa preokupa pa ser i visi-prezidenti, i pa ser pa ser i sekretáriu, pa ser tanben, si paicv Francisco fika pa ba fika ministru. É un jogu di interesi, gentis. I Francisco tene un grandi responsabilidadi na se mon. É pur isu ki N sta li ta apoia Francisco. Si nu kre mudansa di Kabu Verdi, é so ku Francisco Carvalho. Ma nos nu ka sa ben larga Francisco ora ki e ganha paicv nau. Ora ki Francisco toma paicv, agora ki nu ta fazi live. Ora ki Francisco ganha presidenti di paicv, agora ki é trabadju. Pamodi kuze ki sa ta kontise é ki es ka kre odja Francisco ta muda sistema di Kabu Verdi. Kabuverdianus i kabuverdianas, txeu algen ki sta kontra voz di povu é pamodi nhos é kuruptu. Agora xa-m papia ku nhos li go. Dia ki N panha livru, ki N lé livru di xis algen, nhos ta da ataki. Ai li gentis, ami N ten txeu informason. Nhos kuidadu ku mixi ku lumi. Xa-m fla nhos un koza li, tudu algen ki sa ta bai kontra lives di Voz di Povu é pamodi es ka tene amor a Kabu Verdi. Aes é na kanpanha, es é na óra di ileison ki es ta parse. Duranti tudu kes anu interu, Alex el so ta faze live, ta luta, ta briga. Nhos ta pasa riba di nha live, ningen ka ta ligaba Alex. Gosi di tudu mundu go, komu sta na óra di kanpanha, na autarkia, tudu algen di PICV, tudu mundu! Alex, bon trabadju, bon trabadju. Abo gosi di N straga, ka? Anhos bon trabadju é pa kel ki ta satisfaze nhos nhos vontadi. Nhos sabe ki live ki N faze poi txeu algen ta trabadja? Nhos sabe kes kanbra ki ganha kontributu ki N da pa kes kanbra ganha txeu algen atxa trabadju? Nhos sabe kel-li? Ah, ami N ka ganha nada kel. Ami N faze kanpanha na autarkia N ka pagadu un sentavu, gentis, nada, zeru. Agora, na es prizidensial di PAICV li, é más duru di ki tudu pamodi é bu irmon ki é bu inimigu, é bu militanti ki é bu inimigu, é bu bu kamarada ki es ta fla nomi di kamarada dentu PAICV, ka ten un kamarada no. Ki kamarada? Kamarada inimigu é kamarada? Nhos ka se kuzê ki é kamarada, nhos ta brinka ku nomi di ku esensia di palavra. Kamarada kontra konpanher? Kel-li ki kamarada? Mi nunka N odja kel-li na nha vida. Pur isu ki N ta fla nhos, Voz di Povu sta li ku skluzividadi pa Francisco Carvalho. Dja oji dja N blokia uns 15, uns, N ka se nen kantu algen ki N blokia, pamodi uns xis algen ki N blokia. I N ta blokia-s ku tudu gostu. Nhos sabe pamodi? Purki es ka ten Ele, Ramo que não produz fruto será cortado e lançado ao fogo do inferno. É bíblico. Gents, N kre fala ku nhos un koisa muito importante na bu vida. Ka bu dexa ninguém entrau dentro di bu mente pa ocupa espaço dentro di bu mente. Pa bo bu odja ki bu valor Bu filisidadi ta dipende di opinion di algen. Ka bu faze vida di ningen na bu vida, nau. Ka bu faze tanben opinion di ningen pa difini-u bu vida ô bu filisidadi ô bu stadu di spiritu. Ami N sa apoia Francisco pamodi é Deus ki fla-m. Ami Deus papia ku mi. Deus fla-m apoia Francisco. Agora bo. Pamodi ku ta apoia Francisco? Agora abo, pamodi bo é kontra Francisco? Nhos faze es pergunta li. Tudu nos ki ta apoia Francisco ten un razon. Faze es pergunta bu kabesa. Nu ten ki sta más firmi. Nu ten ki sta más firmi ku kes disizon. Faze un pergunta bu kabesa. Pamodi ki bu sa apoia Francisco Carvalho? Tanbê faze un pergunta, pamodi ki es ka sa apoia Francisco Carvalho? É jogu di interesi. Pur isu ki N ta fla nhos, kes txeu algen ki sta ta tenta diminui-m, nhos ka ta diminui-m nau. Anhos é pikinoti, anhos é koruptu, anhos é koruptu. Nhos sabe pamodi nhos é koruptu? Pamodi nhos ka ten karáter. Anhos nhos é ka sensatu, nhos é ka onéstu. Anhos é mentirozu, anhos é manipulador. Purki es luta li N ben ta faze-l desdi kantu Zé Maria Neves sta na puder. N faze un monti di live, N tinha speransa pamo ta parseba un lider. Éra Amadeu. Es panha Amadeu es poi na kadia. Es panha Amadeu es poi na kadia. Pamodi? Pamodi Amadeu sa trazeba transformason. Amadeu sa trazeba lus. Agora, Francisco es leba-l tribunal 4 bes, sa 5 bes. Mas só ki Francisco é diferenti. Francisco ka roba, ka mata. Francisco ka tra nun prezu di kadia di Kabu Verdi pa bai ku el pa stranjeru. Nton ka ten komu prendedu Francisco. Agora, kuzê ki sta fazedu? Nhos repara li, nhos ta odja. É pamodi nos nu kre mudansa. Anos ki ta apoia Francisco Carvalho, anos nu sa djobe mudansa na vida di nos povu. Anos dja nu odja ki di faktu Francisco ten es kualidadi. I paicv, paicv di es 4 anu di opozison foi un paicv mortu, foi un paicv fobadu. Foi un PSV sen prugrama sosial, sen prugrama kultural, sen prugrama asosiativu. Un PSV sen prugrama di disportu, sen prugrama di sirvisu na saúdi, sen prugrama na saniamentu. Kâmaras munisipais di PAICV ta dimostra ki paicv nunka faze nada pertu di Kâmara. Kes kandidatus ki staba, nhos odja, es ta bazofia ku 56 pur sentu ki dadu na Kâmara di São Filipe, kel otu na Musteru 43 pur sentu ki dadu na Kâmara di São di Musteru, kel otu na Kâmara di Bovista ki dadu kre 23 ô 30 i tal pur sentu. na Kâmara di Kâmara di Bovista. Kel otu prizidenti di Santa Cruz, ki el ku Luís Correia Silva ten un grandi relasionamentu, guvernu faze bons investimentu la pa ki kâmaras di la ser más forti. Óra ku fla-m kuzê ki paicv faze na na munisípiu. Kantu Francisco blokiadu, nu ka odja Rui Semedo, nu ka oia visi-prizidenti Nuias. Francisco mostra ser un ómi diterminadu, un rizilienti, un ómi ki trabadja sen partidu pa difende-l, pa proteje-l, un ómi ki trabadja el sô ku se ekipa na Kâmara Munisipal. Francisco Carvalho é kel pulítiku ki ka izisti más na Kabu Verdi. É kel ómi onéstu, un ómi justu, sinplis, un ómi sinseru, un ómi umildi. É pur isu ki nos tudu ta apoia Francisco. Francisco ta transmiti-nu konfiansa ki ninhun pulítiku ka ta transmiti-nu. Pur enkuantu ku tê pulítiku ta faze palavras bunitu, bu tê Francisco ta pâpia sima sima nu sa pâpia li. Francisco ta pâpia verdadi. Francisco ka ta ilubriau. Nhos odja, es faze tudu pa es kaba ku Francisco. Francisco bira má fórti. Kuantu más es ataka Francisco, Francisco ta bira má fórti. Nhos sabe pamodi? Pamodi el é un ómi enviadu pa Deus. Francisco é un ómi ki ta ki ben sirvi povu di Kabu Verdi. É diferenti di ki tudu nhos. Anho nhos ka ben sirvi povu di Kabu Verdi. Anho nhos ben ganha puder i ganánsia. Nhos ben muda nhos situason di nhos vida, di nhos família. di nhos amigu, di nepotismu. É kel-la ki é sistéma di Kabu Verdi. Francisco krê poi tudu diputadus, kes pulítiku ta dexa di oia fatu komu koiza más inpurtanti. Francisco é kel pulítiku ki ta uza kabésa. Francisco é kel pulítiku ki ta ta invisti na ser umanu. Francisco ka ta invisti na aparênsia. Francisco é kel ómi izatu na mumentu sértu pa Kabu Verdi. É pur isu ki N sa fla nhos di paicv ki tene prubléma déntu di paicv é Nuias, Rui, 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 Rui Semedo, Filú, Cristina Fontes, Júlio Correia y tanbê José Maria Neves. É es ki é prubléma di paicv. Djentis da torna ripiti nhos, prublema di paicv é primeiro presidenti di paicv porque el é ten puder la, visi presidenti Nuias e dispos go bu ta ben odja go Cristina Fontes, dispos bu ta ben odja Filu, dispos bu ta ben odja Julio Correia ka bu ten odja kel papa di prublema ki é José Maria Neves. É es ki tene prubléma na paicv. Sima kantu Zé Maria Neves fazeba ku Aristide Lima i Inocêncio, kel-li nu ka ta ripiti más. É pur isu ki N ta faze live, N ka ta kansa nau. N ta faze-l ku tudu amor, ku tudu apegu. Pamodi Deus fla-m, Alex, fika bu sakedu pa Francisco, pamodi el prisiza di bo nes kaminhada li. Txeu algen ki ta fla el Francisco, el é ka Francisco nau. El é sa spera oportunidadi pa el dadu puzison. É li ki sta diferensa. Ami N ta odja Francisco, ami N ka ta odja puzison. Agora nu sta xintadu ta spera. É un vídiu kurtu, N kre mostra nhos un koza rial li. Ulisses Correia Silva kóre pa Praia, Rui Semedo kóre pa Son Filipe. Kel-li ki é prizidenti propi. Rui Semedo, abo é abo é pilon di prizidenti propi. Ulisses Correia Silva kóre pa toma Praia, abo ta kóre pa bu toma Son Filipe. Bo ka ten respetu pa praieros. PAICV, cúpula di PAICV da Praia Costa. Tudu militantis di PAICV ki ta sta na Praia, ki é di Praia, nhos dadu costa, porque ti militanti di partidu dadu costa. Porquê? Nu ta odja un PAICV dizunidu. Nu ta oia militanti dizunidu. Algen ta sta pamodi fanatismu. Ó ku a odja ku ba xinta, ninhun ka ta xinta. Purkê? Purkê é un partidu ki so kes jentis la di riba ki ta binifisia del. Kes otu tudu li di baxu, anhos é mau skravu. Anhos é so pa nhos ta sai na kanpanha, pa nhos ba faze sirvisu porta a porta, pa nhos pidi algen pa vota, pa nhos briga na rua, pa nhos da ataki. Dispôs ki ta xinta na puder é kenha? É ka nhos. Anhos dipôs nhos torna ba rizerva pa ka se kantanu. Dipôs es ta torna ben ngana nhos óra di kanpanha. Francisco é ke kel ómi la. Francisco é kel ómi ki sta djuntu ku bo duranti 4 anu di mandatu djuntu ku militanti di PAICV. Francisco duranti 4 anu di mandatu djuntu ku povu, djuntu ku koitadu, djuntu ku rabidanti, djuntu ku pexera, djuntu ku taksista, djuntu ku kondutor di ás, Francisco djuntu ku pulidor, Francisco dentu di pilorinhu, Francisco riba di rua di Praia, ta da riba, ta da baxu, dentu d'obra. Francisco dentu di otokaru, na taksi, na karu, Francisco na buleia, Francisco tudu kau, 4 anu di mandatu djuntu ku se povu. É pur isu ki povu ta ama Francisco. Pur isu ki N ta fla nhos, PAICV, militantis di PAICV, pamodi kupla ka sa inporta. I Ulisses Correia Silva fla, vamos tomar praia custe o que custar. Mas Rui Semedo fla assim, vamos, vamos e vamos abandonar praia custe o que custar. Es, se ke, se ke, se ke PAICV perde eleição, es ka meste praia. Pamodi si es mesteba Praia, es ta pegaba na governador di Praia, ki é Francisco Carvalho, ki é Kanbra Munisipal di PAICV. É Kanbra Munisipal di PAICV ki é na Praia. Es ta pega Kanbra di Son Filipi, prizidenti di Kanbra di Son Filipi, ki ten menus di ki 15 mil algen. Praia ki ten más di 200 mil algen. Kel-li na kabésa di kenha ki ta entra? Pur isu ki N ta fla nhos, tudu kes algen ki sta ta bai kóntra live di Voz di Povu, é pamodi es é ka Francisco. Tudu kel ki é Francisco é favor a Voz di Povu. I un koza, ami dja N fla-s klaru, kel-li é skluzividadi di Francisco Carvalho. Nhos ki, nhos é intruzu, nhos ki ta ben entra li. Ami N ka konvida nhos. Mi N ka konvida nhos pa nhos ben odja la. N ka manda nhos mensaji. Ami N ka, é, é ka un obrigason. Es li é pa Francisco Carvalho ki foi fetu. Skluzividadi nes tenpu li ti dia di kanpanha, Francisco Carvalho. Nhos rispeta. Nhos ka ta paga lus, nhos ka ta paga internet, nhos ka ta paga tilifoni, nhos ka ta paga nha tenpu, nhos ka ta paga nada li. Nhos ka ten direitu di ben fla-m kuzê ki é pa N faze. Nhos ka atxa pamodi nhos é dimás. Ami N sa ta luta pa Kabu Verdi. Abo bu sa ta luta pa bu kala Alex. Abo ki é pamodi kel idodisiu ki sta nel. Gentis, pur isu N ta fla nhos, ka ten otu opson. Francisco Carvalho é kel ómi ideal. pa goberna Kabu Verdi. Francisco Carvalho é kel omi ideal ki ta transmiti konfiansa na nos imigranti. Nu sta xintadu ta spera pa Francisco, dia ki ileison fazedu ki Francisco toma paicv komu prizidenti, djentis, Kabu Verdi ta kumesa poi rostu pa indipendensia. Purki dje na legislativa nu ta toma indipendensia. Gosi li e pa militantis di paicv toma indipendensia, pamodi militantis paicv ka ten indipendensia. Es ka sabe nen statutu di di partidu. Monti militanti, mais di 95 pur sentu di militanti, mais di 95 nau, mais di 98 pur sentu di militantis di paicv ka sabe nada di statutu. Es pode sabe alguns artigu, mas ka ta pega pa es lé, pa es investiga. Francisco ta ben kria formason, Francisco ta ben kria prugrama ta insentiva militanti a intrega a partidu bu direitu i bu diver pa bu ser non so pasivu ma pa bu ser ativu purki bo e un militanti bu ten un funson pa bu partidu. É ka só na kanpanha ku ta ba buskadu. Poi kel-li na nhos kabésa. Paicv sta na txon y visi-prizidenti di paicv jamais ka ta ser prizidenti di un kanbra. É ka pode propi. Óra ki N ta papia asin, kes djentis, kes algen ki é kóntra Francisco, ki sta kóntra nha live, es ta fla-m, Alex, bo é kenha pa papia di paicv? Nau, ami N ten más vós di ki bo na komunikason sosial. Bu sabe? Bo ki N ta fla, bo é kenha? Pamodi li, li é liberdadi. Li ka ten ditadura, li é liberdadi ki ten. É Francisco Carvalho ki nu ta apoia, nu ta bai ku el ti fin. Djentis, nu pega Francisco na mon, nu bai ku Francisco ti fin. Purki el é úniku ómi ki tene kel lus i kel kaminhada pa futuru di Kabu Verdi. E ti fin nu ka pode da nun folga i nu proteje Francisco, nu luta pa Francisco, nu post, nu kompartilha, nu nu share, nu da like, nu kumenta, nu spresa, porque é homen ki ta ben liberta-nu des mizeria i pobreza spiritual di un povu ki sa sufri na perdison. Pur isu ki N ta fla nhos, Francisco Carvalho é kel úniku ómi ki ta transmiti-nu konfiansa, más di ki padri, más di ki pastor, más di ki bispu ku arsebispu, kes moku. Sabe pamodi? Pamodi Francisco ta poi kumida na méza di algen, el ta poi kuartu banhu na kaza di algen, el ta poi studanti ba universidadi, el ta poi taksista paga ménus taxas, kondutoris di as ki ilimina, pexeras, rabidantis. Francisco ta influensia na vida di algen déntu di se kaza, na vida ekonómika, na vida sosial, na vida pulítika, na vida kultural. Francisco é kel algen ki ta da-u pas i trankuilidadi. I óra ki Francisco sta ta na ária, tudu algen a vólta del ta xinti ben, purki Francisco é un fidju di kaza, purki Francisco é prizidenti, má El é ka prizidenti di ar kondisionadu. É ka prizidenti di kes karu di 8 mil kontu, 10 mil kontu. Francisco é kel prizidenti ki nen karta konduson ka ten. El ta sta djuntu ku bo. É kel omi ki ta mora djuntu ku se mai ku se pai na na kel kaza ki se mai ku se pai ta mora, é la ki el ta mora. La na Vila Nova. Kel-li ki é omi. Kel-li ki bu ta tra txapéu. Un omi ki bu ta sta djuntu ku el, nhos pode kume toresma, nhos pode kume un pastel fritu, un perna di galinha, un bifana. Francisco Tranquilo da Silva. I kaba Francisco na undi e bai, so bu da-l buleia e ta toma. Pamodi el e sta djuntu ku bo. E kel pulitiku spesial. Agora, Francisco primeiro ministro di Cabo Verde, nha gente, é um primeiro ministro ki ka meste guarda-costa, pamodi povo é se guarda-costa. Francisco é kel homem ki ta transmitiu konfiansa, é ka político puterus, nu tene txeu puterus político, txeu políticos gateru, txeu bandidus koruptus. Francisco é ka nhos kolega. Francisco é kel ómi ki sa ben salva nos povu. Ma é pur isu ki N ta fla kada un di nhos, si abo i Francisco pega riju, nu luta pamodi sinon. Es ta djobe kaba ku nos pamodi óras ki es da Francisco na txon é bo ki es da na txon. É bu fidju ki ta ben sufri. É bu filha ki ta fika prostituta. É bu filha ki ta ten gravidez prekosi. É bu filha ki ta violadu. É bu fidju ki ta ba pa dizenpregu. É bu fidju ki ta entra na droga. É nos fidju ki ta ben entra na droga. É nos fidju ki ta ben entra na kriminalidadi. É nos fidju ki ta ben entra na kasu bodi. É violensia, é mizéria. É nos família ki ta móre na ospital pamodi ospital ka ten kondisons, ka ten ivakuason entri ilhas. É mizéria ki ka ten tadju. Abo iliminandu Francisco Carvalho é morti dentu di Cabo Verde. Por isso ki N ta fla kada un di nhos nu mantém firma, porque Francisco Carvalho é kel omi ki sa ta ben salva Cabo Verde. N ta para pa li, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, nhos konpartilha es vídiu li. I tudu kes algen ki sta faze post di mi, ki sta ta faze txeu kes disparati, es ka ten nada di faze. Nton, es kre ganha algun pontuason ku Voz di Povu, é kela ki tene-s tudu na duris. Francisco tene-s tudu trapadjadu. Francisco é ka trapadja-s kabésa moku. Ki gósi li es ta pensa Alex é Francisco. Alex é ka Francisco nau. Alex é un algen móda bo. Francisco ki é nos líder. Alex é ka líder nau. Alex sa ta apoia nos líder. Nhos dexa di baixaria. Nhos dexa di ben ataka voz di povu. Voz di povu é móda bo. Ami é koitadu. Ami é djuntu ku bo. Foku é na kandidatu. Militantis ki ta apoia kel otu kandidatu ki é visi-prizidenti di PAICV ô prizidenti di Kanbra di Fogu é é ka Alex. Ami N blokia-s un monti pamodi es sa ta konfundi-m ku Francisco. Gente, ami é nhaku d'omi, Francisco é sexy. Ami é klaru, Francisco é skuru. Ami é kareka, Francisco é ka kareka. Nhos dexa di konfundi-m mi ku Francisco, dizimola. Ô é barba branku, Francisco ka ten kel-li. Pur isu ki N pega N blokia-s moku pamodi rapaz meste óklus pa es odja pamodi Alex é ka Francisco. En vez di nhos ta perde tenpu ku mi, nhos traze ajenda di nhos kandidatu. Ah, nha kel kandidatu li é intilijenti, el ten más kapasidadi, el el ten el ten sta más priparadu. Ago, aprizenta prova. Nhos dexa es kuza di ka brinkadera, es kuza di é sériu. José Maria Neves kre poi se kandidatu mo e poi Inosensiu ki barku ba rotxa. Nhos se pamodi tudu keli ta binifisia Ulisses. Abo Ulisses, medu di Ulisses di mpd é Francisco Carvalho. Agora, si abo bu ka sta ku Francisco, bu sta na kel otu ladu, é pamodi bu sta ta apoia Ulisses Correia Silva. Ami N ta fla-u go, klaru go, nhos obi li. N sta xintadu ta spera ti kel fin, kel final li. Pamodi surpreza ta ben ten. Akredita kuzê N sta fla nhos. Purki kanpanha kumesa, kanpanha nau, kandidatura lansadu y Prizidenti Kamara San Filipi lansa onti, onti axu eu, onti, sai oji na na Facebook, sai oji, oji ku el na Facebook. El ta papia ki el é úniku ki ten perfil pa PAICV. Já já nhos ta ben odja lumi ta ben pega, pamodi tudu kuza ki sta baxu di tapeti ta ben pa riba di tapeti, purki Francisco ka ten rabu padja. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, un beju pa nhos tudu, thank you, thank you, uma boa noiti. Voz di povu é firmi, N ta kontuina li ta difende Francisco ti últimu dia di nha vida, purki Francisco é kel ómi ki N odja pamodi e merese konfiansa di nos tudu. Pur isu ki N sta li ta difende Francisco, purki el é un Cabral. Agora, N sabe ki txeu algen ta fla-m, Alex, kel-li é pamodi abo bu ka ta apoia Francisco. Ka bu pensa ma bo é más intilijenti, abo é más kel-li, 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 nau. Si abo ka ta apoia Francisco, si abo é di mpd ô abo é di ladu di kel ladu di José Maria Neves, ki sa ta tenta rabenta ku PAICV, é evidenti ki bu kel mensajen li ka ta entrau na bo. Mi N sabe. Mi N sabe ki, ki, ki bo ki sa ta apoia kel otu kandidatu di Son Filipi, prizidenti di Kamara di Son Filipi, ki é di menus di 15 mil algen. Ami N ta apoia di un di más di 200 mil algen i Praia kapital ki kel-li sa ben entra-u na kabésa. Mi N ka pode, djentis, ami N ka pode entra déntu di bu kabésa pa N pô-u Francisco nau. Mi N ka sa ben briga ku bo nau. Sô ki N ta panha, N ta aviza nhos tudu ki sta li. Tudu algen ki ta apoia Nuias nes mumentu li, nhos ta diskulpa-m, N ka kre ben briga ku nhos, N ka kre ben diskuti ku nhos. Pa nu ka diskuti, N ta blokia-u, N ta pô-u di ladu. Purki na fin nu ta ben briga mi ku bo. Bu sabe pamodi? Pamodi bu ten kumesa koba-m, bu ten kumesa insulta-m, bo ka ta aguenta prison, pamodi nhos sta tudu dizorientadu. Pamodi nhos ki sta ta ataka, nho, mi N ka ta ba nhos pájina, mi N ka ta ba odja nhos pájina. Nhos sta ta odja un kuza, ha? Ami N ka ta, anos, ami, ora ki es pô ses kuza, N ta odja ma nen ses pájina N ka ta txiga. N ta pasa riba di ses kuza si, moda ki N ka odja. Mas ta ben entra dentru di meu pa es ben mostra pamodi es ki sabe. Nton, pa nu ka ten konflitu, li, li ten regra. Li na nha pájina, na nha pájina, komu eskluzivu Francisco Carvalho, bu ta ben sai pa bu disrispeta pájina pamodi pájina é di meu. Nhos ta ntende? É di meu. É ka ten otu donu nau. Mi ki é donu di nha pájina. Na nha kaza é kenha ki N kre ki ta entra. Nha kaza é ka kaza di bandidu ku bandida nau. Li ka ten mostrada kadera, li ka ten kes leviandadi li nau. Nhos ba na nha pájina nhos ta odja so Francisco Carvalho. Skluzividadi. Nhos sai pamodi? Pamodi mi N kre mudansa di Kabu Verdi. Abo por enkuantu sa ta pensa no na Benfica, Porto, Sporting, Cristiano Ronaldo, Pikena, festival, kili kila. Mi N ka ten tenpu. Ten txeu artista, ten uns artista ki fla si, Alex, ten algen ki fla si, N ta pagau pa N ba faze un live ku bo. N fla, nau, mi gosi li N ka tene tenpu. Ten algen ki fla, Alex, bu pode djuda-m konpra? N ka tene tenpu. Djentis, nhos diskulpa-m, N ka tene tenpu gosi li. Na nha pájina pa N ben konpartilha nada di ningen. Pamodi mi N sa ta luta pa transforma Kabu Verdi. Si bu kre luta pa transforma Kabu Verdi, nu ta djunta, nu ta luta. Ma mi si mi bu sa ta ben tenta uza-m pa bu ganha bu interesi, kel-li ka ta da óra. Purki txeu algen sa ta manda-m mensaji, Oh, bu pode djuda-m, oh, dja N faze múzika novu, oh, dja N kel-li kel-la, oh, N tene nogósiu, oh, kel-li kel-la. Ker dizer, ora ki é di bu interesi bu ta ben pidi-m, ka? Ora ki é ka di bu interesi, ker dizer, Kabu Verdi é pa larga na mon. Nau, ami N sta fokadu na kel-li. N ta dizeja nhos tudu susesu na nhos vida, ku nhos nogósiu, ku tudu kuza, ka ten prubléma. Ma nhos dexa-m luta pa Kabu Verdi, purki Kabu Verdi ten ki muda. Si Kabu Verdi ka muda, abo bu ka ta muda. É disgrasia na nos família. E Francisco Carvalho é kel ómi ki ben liberta povu di Kabu Verdi. E ben tra skravu di Ejiptu, ki é israelita, pa leba pa Téra Prometida. É Francisco ki sa ta ben tra kel povu li di skravidon, un skravidon mental, un skravidon spiritual, un skravidon undi ki pulítiku tene povu tudu na mizéria, un povu tudu na ignoránsia. Pur isu ki N ta fla nhos, Francisco Carvalho é kel ómi ideal. Nton nu mantém firmi, ka nhos priokupa ku ningen ki sta manda boka nau, pamodi el e ka ten nada di dau. Bu ta pergunta-l, bu ta pon kumida na meza? Nau. Bu ta paga-m lus? Nau. Bu ta paga-m internet? Nau. Bu ta paga-m gazulina na nha karu? Nau. Bu ta paga-m nha karu? Nau. Bu ta paga-m renda? Nau. Bu kuzê? Bo nada bu ka ta da-m. Ami nada bu ka ta da-m. Mo ku ten puder sobri mi si bo nada bu ka ta da-m? Djentis, nhos para, nhos faze un riflekson, nhos ta odja. Kabuverdianu é trividu, koitadu, pobri i ta ben da ordi. Ami pa N da-m ordi, bu ten ki paga-m pa bu da-m ordi. N ta bai gosi li na bo, bu ta, oh Alex, abo bu ta faze São Francisco, abo so algen pa pidi nu, N ta fla-u, da-m 1000 dóla, da-m 500 dóla. N sa meste pa bu nprista-m 500 dóla. Dja bu ta kalma, ka sin? Nton Cohen fla-m, Ago, si bu ta npista-m 1000 dóla ô 2000 dóla, pô, ami N ten es prubléma, ka sin? Si bu ta npista-m 2000 dóla, bu pode ben fla, Alex, ami N ta atxaba pamodi na pájina kel-li, dja N ta pode obi ku bo pamodi dja N obi pamodi bu sta djuntu ku mi, bu sta djuda-m. Ago, mi nada bu ka sta faze pa mi, inda bu ta ben da-m órdi pa mi N obi ku bo. Na modi? É ka si nau. Pur isu ki N sa fla nhos mudansa é so ku Francisco. Ka ten tadju. N ta para pa li. Un beiju pa nhos tudu, gentis. Thank you, thank you. Francisco Carvalho riba la. Thank you, thank you.